62 obras provenientes de museos y colecciones particulares conforman la exposición temporal El espíritu de Vizcaya, Bizkaiaren Espiritua, presentada el pasado día 15 de diciembre en el Museo de Arte Sacro de la Plaza de la Encarnación de Bilbao. Esta exposición está dividida en 7 secciones. La espiritualidad, la religión como sello de identidad quedan reflejadas en las obras de arte que abarca el periodo de 1870 a 1936. Un tiempo de cambios progresivos a los que va conduciendo la revolución industrial y que los artistas recogen en sus obras. Os invito a que la visitéis. En ella podéis ver una de las obras de gran formato de mi abuelo Álvaro, Le Feu de Joie, óleo sobre el que ya os hablé un poco en el anterior vídeo. Mi abuelo Álvaro, que como sabéis, tenía su casa familiar en Yurre y Gorre, en pleno valle de Arratia, cuna de tantas vocaciones religiosas a lo largo del siglo XIX y parte del XX, plasmó en este óleo una ceremonia religiosa en la que el pueblo era partícipe. Los periódicos de Vizcaya se han hecho eco de esta exposición. Os deseo un feliz año nuevo 2026.